Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi Benny Mayengani the president, and then hi vulavula hi Jibi the Caterpillar Man of War, Dr Joe Shirimani na wun'wana wa vayimbeleri va vona. Yeah, so I think la hi ta sungula hi mhaka leya Benny the president. Ni fike ni scroll ka akhawunti ya Hlavu the Gupta, as you can see. Loko fika hi hlaya laha, hi fike hi vona fika tsala ku mi ri this year beef swi ku yini, number one swi ku yini, ya magaza what, xi ku kufu kufu xi ku yeva, hi leswi nga fika tsala swona. But we are more interested ka house leyi nga fika yi posta Benny the president. As you can see, se ku na improvement swinene, se that other section se endliwile. A ni ma swa ku ka the previous images a yi ri njhani, a ka ha na switina swa ha ri exposed, mara se ha swi vona ku la se ku phamiwe na kona ma ku njhani, sasekile swinene. So swi kahle veki hi vula na swa kahle le ka Master Tsonga Analyst, hi nga tshami hi ri ka conflict always, hambileswi video of course yi ya ku ka conflict nyana. Se ku kahle, ku phamiwe kahle, it's very very beautiful. Yeah, so Jim the Caterpillar di tshame di endla video yeleyo, as you can see there. Hala kha di tseketsela Dr Joe Shirimani, kha di kombisa ku dlaya nyoka a fambi, dlaya nyoka hi un'wana wa vayimbeleri va vona la nga khale swinene a ri kona da. So for more context, swi kahle ku mi ya yi vona na that video. So ni ta ni kha ni vekela link ka top comment. It's very very important mi yi vona video leya guys, mi kota ku twisisa context mavona nyana. Yeah, so of course ni fike ni scroll ka akhawunti ya yona. Loko fike ni scroll, ni fike ni kuma ku hey, mhaka ya dlaya nyoka se yi serious, se ya ku humeseni for the first time. Swi komba i album ne page one ya ku humeseni ka album, which is great. So if for more details, fambani ka that video yi nga ni DJ the Caterpillar Man of War for more details. At least sweswi ya ku humeseni, va ri tsarini va ku 2 December, it's a date. Dlaya nyoka star xa movie, as you can see. So dlaya nyoka ya ku humeseni ka his first album, I think. So i mhaka ya kahle swinene, mhaka ya kahle swinene. Mina ni nga tlhela vula ku ha Jim the Caterpillar hi mpela byi kombiseni power, hi dude nga tseketsela swinene, swi duma swinene, swi duma hi swi hangalasa swi twale hinkwako. Then hi le mkhulu hi hlamarini, yi fika yi kota ku va yi yi ze yi endla ku dlaya nyoka a endleriwa album. Mina na tsaka swinene hi swona leswi, i mhaka ya kahle swinene. So ha khensa Jim the Caterpillar Man of War ka khe zondi wa marila etirheni swinene. Ya loko ku ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Loko wo ze u pulana soft life hi mali ya vugangu, u xavisa miri futhi, vavanuna va mali u nge va heti. Wa ti endla quantum, u rhwala u chicha la, u rhwala u chicha la, u thawuta local ka mbedle heyi. Vavasati va lunghisa vutomi bya vona, va xavisa misisi, va ya swikolweni, va endla ti-enriching life, ti-herbal life, ku va kota ku tihanyisa. Wo ni ku byela n'wana mhani, malembe ya ku nyikiwa vana va ta hundza. You won't be young forever. Vavanuna va lava swihlangi, u ta va nkulu, va nge ku nyiki mali, va ta nyika swin'wana swihlangi, u kuma ku tlanga nchumu vutomi bya wena.